Pengawa sehari tu makai aja. Tu tadi aku bisi manduk aaa ode on ode onde ode eh ude lah ti meh nama tu. Ode gemuk. Sapa enda. Enti dek gemuk ai aku dia aku aja ka kedek. Au sup dai. Sayur. Tumu tumu sahi tu tumu bebela tumu tumu besilat ba dapur nya. Tu menu kicap kitai nyumai onde onde geng ode ode ka onde onde eh ude ude nya. Eh dia belanun ya asyik dah lama ya aku situ. Tentu lah. Kapa roti nya nih? Hmm? Nak ngopi ikan. Nama ikan kan ku miching. Pia ku meh madah. Enti dek umpan dek buleh dek miching ku iya nganu tu. Luching enda ku nemu. Hai geng, selamat datai ba channel YouTube Jelena Ambu. Selamat betemu baru ba Tapa Tengkang. Berita kita saritu ari berita kita manis selalu gerai selalu. Amin. Lanjut, eh lanjut. Setin terus sampai ke ujung video. Alu ngelanjut ngelanjut ku tai dek. Pala mana mak? Hmm. Buat runing adu ke krim. Hmm. Aku ka enggau jadi. Aku nyumai. Hmm. Lagi ko ba? Labuah. Hmm. Apa pala manua? Kung na labuah. Kalau ada aku entah. Hmm. Entahlah, aku suka unta mana. Pak wek kelabuah tadi wek. Nah. Pengawa sehari tu makai aja. Tu tadi aku bisi manduk. Ha. Ode on ode onde ode eh ude lah. Ti meh nama tu. Ooh selama tu um selalu meli ba kedai tapi sehari tu aku meli manduk seminggu. Deh ngasuh ku makai utai pedas-pedas lagi ku ngaga krim lagi. Hmm habis cerita dia. Buat ku tadi hari krim lagi. Nama deh tujuh krim dah? Ah? Nama dah? Kalau perutnya sakit gimana? Kita ambil eh. Ngai ko, dah kena gaga krim ku lagi. Nah. Dah aku sis, sis. Dah deh. Merinsa aku lagi sis. Mana minyak mari. Empat sayur. Saya tahu pengawak tua makai makai aja. Si. Aku ngai makan sayur aku aku ke kubuang. Dek kak, pala manuk bisi. Dek kak, manuk kecap bisi. Dek kak asik bisi. Ni kak dek. Aku kak bini siku dah ati bisi. Nano. Okey, jengka aku hari ni. Nya sayur empat dek. No, ima dah badu, ima dah Aku nai udah tahu baik dia. Ini kak dia dia kena bau. Pitik jauh tengok. Makai, makai, makai. Bukan makai, tu sahafan. Hmm. Hmm. Makai dia pamuk kita aja. Ada gemuk. Siapa nak? Nanti dia gemuk air dia ada kuah dia akan kedai. Au, sok dai. Sayur. Kulat. Nanti yang bening deh. Ini tuh air ni. Tu ya makan aku ya. Baik, tu kan muda dah. Kan kita pernah dah. Kan yang ngintok deh. Laki jauh deh kap laki. Hmm. Apa yang mega campur, penuh campur. No limit. Hmm. Coba jual punya, jual limit. Boleh dengar sih Hmm. Sayur, sayur. Cinta selalu gemuk kita. Kak aku hari kok. Bukan gemuk. Eh, dia gemuk. Aku nggak kuat. Beli tek gua yuk yuk saja lah. Sudah. Hmm. Hmm. Sejuk paling nak. Hmm. Ini sebab kalian benar. Sudah. Mau. Aku ni tangan, ni semua tembak orang ni, dari pulau aku. Ni tu bawang ni. Oh. Laka aku sepanang aku ni kapak. Nyawa hidup nyawa ke dibunuh. Makan lo, aku mana kan bau tadi aku. Kumai dah aku. Hmm. Eh, kau kan sudah sudah masak enggak? Lu bang jam dah. Nembak nembak kaban. Tempat sing tu. Christian tu tempat tu. Dah jiwa pangkang. Meli babi injin nak temu kena ngelai kan? Mana? Ini yang ikan injin nak. Aku. Nah. Saya kalau mudah ngelai babi nya. Kita kalau sepi kan bau dah. Lalu empat tuan ada. Dia kasih. Abang aku sewa. Yang kita nampak sewa. Saya buka daun cangguak dengan daun pasal aja. Pasal nak tok nak gai. Tutup lah saya, tutup. Mantap. Ya, lo pakai tu ke? Nah, mak dah pakai tu. Apa ni? Zoom tak dah mah. Tak dah. Ini mau punya tomato lah yang. Bukannya ketep. Ngai ko. Ya. Zoom tak. Teruskan cap. Eh, tutup. Buat kembali ke kedai kan? Itu loh. Kan buah apa lah? Ya, buah apa? Oh ya, tapi di kampung. Nanti kedua baik sayur cuma hang. Cuma sayur agak pun. Cuma sayur. Udah nggak lintan kau dia. Nak nak lah. Nak lah pun. Kau bukan tak tahu. Kita ngejuangkan ngahir tak. Udah makan udah tinu atau? Enggak. Enggak kau. Ayo. Lo cincin ai, cincin ai, pakai. Nak buat? Okey, geng, kita temu. Sahih tu tumu aku main, tumu bela, tumu makai, semua tumu. Makai ya pengawak saya tu ni. Okey, geng, saya kena kat telur video kita untuk kesan kita pun bisa terima kasih yang kita di sini ikut aku hari pun video sampai ke ujung video. Tunggu baru kita benih video ni konten. Dadah. Ikut dulu aku.